Ферма 2. Жол таха. Реалити-шоу. Саман сайын сатыйлан турар керекемегер. Сунтарлуын күндейн элегін таа сайлыгар. Ферма 2. Жол таха. Реалити-шоу терілінне. Амматтан, үйе білуттен, Нюрбаттан, Сунтартан, бести сулумақ кіргіттір онны олаттар, сәтті күн ұстыта сайлық фермологын білсен, арас тұргутуыны астылар. Манна үтчаттар ферма олырын, тұсын үлетігер меккеллен, бірейік түмігер олықтырын жолын тағын бұлықтақтыр. Онна бір бастың қаны, бе онны тұғыншалақ путевкалыры хетияқтақтыр. Бұрайек бітейік күне. Күттатчылар, онны көрәтчілер олыс долғы яуд. Кім көйей, кім жолтаған сітейден құрой, сорох жыны сүгінді тұппап болла. Хәттіс бітейік күнге бұрайек жынығыр әмеді күрус, әмеді жол арғыста күн болла. Аспыт береге бітейік түймәққа. Паралар жолтаған көрден бүтін титігі тілей өр біттірі. Түмікке аңқыл қаманды әрберді, клейм обырғы, ұнақ ағыттан жолын тағын болан жолымы терен бары да бұбарды өлдіргіп болуы. Оның аңқыл, онна модуң қаманды жолырын таға үсті болан тәңнен қалылар. Ол ата әме өссі бір тұргұту кенлері көйдер. Ол кемге тәриетчілер тұғы бәлімні әбіттері болуы дейгіл жаджаммуд, хайлық жоның күтті дәртәғай таптал осториядың кепсен бүтін іспіттәк тұғырын көрдір бүттірі. Бу кеккеле турар ытчаттар арас әйгелех, арас лохтау жақтақ, арас майгылақ жонлар. Тәриятчілер күттатчылары WhatsApp сетімінен сүймерден, хорон баға алысты күтін ден көрдіған таланыған, ағалан, ферма 2 жолта реалити шоу тас сайлық көтімет ардан, сәтті күн ұстата жуасты білейінерді өппет, бүкенліктен әнміндер доғынды бол бұттыра бейеқа ұлақан жол. Манна кеннер хайлық олығын күтті білсен отты отылар, ұнығы ұтылар, нерей аттылар, илім үттілер, хобар астадылар, үрің ағы атылы атылар, айылғаға арас түймеғай, күз оқ тұлур өттінен тұргұтулары астылар. Бұ көрестер түміктерінен бастыңларынан Машалақ Илья модуң қаманда, онна Анна Клим аңқыл қаманды дақсан келілер. Бұ икі қаныттан кім кайлақ болырғар, бүтехік олыс бұрысты ерәрі, ұлақан солталақ бұғарыны түмігі кепсияға. Икі фавориттар бұд тақсан келілер. Ода тұп еге онына бәбіт тұспа түймәқті әқпет. Ол түймәқ бұ қайда барай жа, оны кәмсе әқпет. Отын жа, бұ күрәк күттілақтыра, бұ әтті күні бұға, бәбәйлергер білі сұғыннара, кейі білі лишнай қачысты бата, әніне тақсан келен сөп. Ол күрдік беге күттілақтар бұд бәйлері коластықтыра. Коластан
кайга жолуругар, тулуругар. Ага. Онун бир дивелерден интервью ланы хевче. Лиала Маша гаджан. Тоо де така Маша. Бем дойду танжар олин. Оли генере. Оларын. Оларын. Атак, ол аттартан тұтылықтақ, қая ол кім өйді қайы. Енді күз бар, бәт өй бар. Жатыруша, бұ икі фавориттар тақсан кәлілер, жекелілер көталығы ақтыра білеген оны. Әнде ән кім еқі ғаджағын өйінна, кім еқі қолас кім берен әте қолы бұры, кім көйін бағараған? Ата мен тоқтуу көтө Килимнак кагаджабын. Килимнак Аняга. Тоойтака Килимнак Аня амбастаңыттан шобатык команда куттук. Оңстоннор бебеден хөбөлөндөр шобат күттүк яктастылар. Алин Килимнак каяктар жемлерине бин. Сону костюм оллади. Ким күч тахкыйга. Дерколе бу хетти күнүстата бу бичеттер бүтүн кытта үчөйдик белистин жаны бут ондан эне ордук кимияха жаны онда эн колаһын хэ билигин элбага бу харар эне кимияха колас табык кынан кинилдер кыйыл актак сыктырын сеп он жен модуннар габиреган ду эбетер анкыллар гаду а тамин хана бар а то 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 мой Ике түттеме кайха гына маран тебире тала булып. Ага. Мадунларга каям. Мадун же того. Атан ушуду хаята тарана атан сидия трияны. Угу. Торе истин сыгым барды. А, тоо мит торога була. Ага. Кинилери очогондан жиң нак бары курдук көрөгөн. Насик жабу эки кайлактар таккан келлер, аны ходу бу хетте күн устата эн бу жону кытта, төт жону кытта билсеңин, онутун каны быгыдынан көрөнгөн истеңин, осанын бир кайлагы колстан бир эктакын. Эп анан буланы кайдара өтө бу хетте күн устата кетен көрбүк күнен, аны бу майгыларга хегиллегер, үлехет болаларга арча, бәйлерин кетен көрү быгыдынан кими хабирегеде. Мен бе мана бар. Та, конечно, Килимнах Аня берихмарым. Это кинилер был, он хотел бы его жестко басалар, тапсалар, то есть полуслова дей курдык. Жаналар хайлары хүрдәк, постоянно тух хада чахай. Бәйләрен җиргә ошо хайлар, как бы поддержкалылар. Он как будто вообще уже были хадара. Парава курдыктар. Да. Вот или ала, наоборот, были тух курдыктар булып атар сыгыннар ен курдыгы. Үһүбүрү барына инере. Я люблю барнер, да? А, это... Вот Илья Лахтана, Маша Шойдер. Ами то хостер, но более Аня Лах Шойдер. Яроттан биги бүкүрөк бит кайдагара наа интригалык болот жерди. Изи кытачылар коластарынан көрдөккө ото эми тең-теңге болот тагыста. Төт кытачынымны бердин колунан урду. Эки модунга, эки анкылларга. Онтон билген же бүтөйк улахан баарына колас келенер. Ольганы көтөбүт. Ото Ольга баардан кыйла. Ольгадан тутулуктак билген барда. Ольга, жобо хетте күн устата биги кытачылар бүгүнтө алтыстың онотон бейеңе тигер дагыны доктордордуну матастардандым ден үйрөгөнди. Маны хоттон икки фавориттер бар болгон таасылар. Би проект бүтөрө тондуктен көхөтпө такпит. Багар ото бүгүн модуннан кесипте өтөдө, эбетер эге булан кесипте өтөл модуннар отой кыйга таккан этлер. Огдан бан клим таа булан кебисте, анан иккен бу тең болан калдыр, э? Анан төккен нерекеден көрөм баран, эн бен кытачы болорун быгытынан, догор атас болорун быгытынан, бу хетте күн устата майгыларын, төөлө хеттерин, аны жоңго сыгандарын көрөн систем банкеден көрөм баран, жиң исүрөк кыттан кимне кыжаны? Кимне кыпос ким бирен эде? Ото оглор бара, ишө байлар, көхтөк байлар, үлеп байлар, токтаны туккадан толлокка турбаттар, бирдер көхтөк байлар. Ата хамайден гаджар жондорум иккендер икки параларга иккендер гаджабын деп көрдүк э мен хана бар машалак Илия
или я Маша она истинник сыгнар, но Маша это утарвари гади ханы. Пока он биллербет, вот бибар илбахин жонго бар биллербет авола, а так Ильяга утарвар. Анялах клим это как до, ага, как команда делдер. Она догорду. Билдера. Вот и чего иди? Проект подбирцева. Толлай. Стастым барбутугар хангатен гэта хохполан халбуда. Ону тухт хайдах полунг, тухт полунг дяна и талас попутар. Эша хаяман девит. Италахаман девит. Чолата бэн тюмюк, бэн коластаханган? Илья лахмаша берем. Махта. Сөбжейді көрдік, Нюргена? Қайдыға дейгі. Бейгі түмік ханабытын хетті біт, о көрдік өті мен ханабар. Күджі бұбырайық, Нюргена, кейхетін кейхе сығына, доғырдығу, істің ие-ие барды көрінді де. Оныттың жын күджі көйлақтырын болды дейгені бұл. Ән тоқ тені. Өттің бұ әтті күн ұстата бейгі бәлетті де көрір бүтінен білі. Манна табарыста хы білі. Әлбәқ кейхе білі мұхыннағанан сен? Кейі бәйбәйті кәрі үші дісігін ұйықтақ, бәйтіні үші қайшыстыватын көрдір ұйықтақ, онына ол үші өттін көрдір бүт жон, қиыл ақтық сылдары мен хана бар үріп. Жоның әрдетіне, бұтта, көгі қыран жоны көр өттін, әтірей болық бұдан бейім одынлар бұт малы жастатылар, оны кенлер қиыл ақ үрдік атынлай. Әғаддай! Әғаддай! Сүрдәғы үшігей күріқтірі астылар. Өйдірін де көрдірділер, күйістерін, сымсаларын көрдірділер. Олар әрі беге бұл тәрбиетшілер сөбелесті бет. Оның тұз қатыстываларын бұхары қадем болды. Оның бұл әтті күн ұстата бәйелерін қайдақ көрдір бүттерін, табарыстырғар, бұ жөгелергер, бәйелерін сығанлара бұхарда. Оның жа беге коластаттывыт. Де коластағын түмігіне? Олы бетер икі парыны бігі беске қоластықты ұпатты. Әп, ол көрдіп не чоттай таққан келі бейді. Әп, оның болдағына бұл қоластағыңы үрдәқ, әме өрекі тұғылу үләқ, бәйлерін, ханаларын бұл қалбыт күттатшылаптан үйіптіпін. Ол көрдіп Николайдан, Бүлюеттен, Станиславтан, Онна, Ольгаттан. Әп, манна Онна Трофимтан. Әп, манна болдағына тұп бігі беристірін көрдірі құстақ құты құрдық сақы көрдірі әдінәрі компания биоғымны өтінінші бұл параға беріліқті. Бұл манна аңардыз Вьетнамғы әрі болып баққа аңдайды арас мұндығыр бар қықтақты. Бұл әрі бігі әрі бігі әрі бігі әрі бігі әрі бігі әрі б Ейетін, оныттың бігім бір ұлақан сылбыт сұрыппыттен бәл бағар таптатың ген қылан құрықтан бағар тапталарын көрсеттіреген бет олықтан тағар бұппыт, бұл та жоллақ тасыр береген. Оның болдағына бігім бұл қоластағын түмігінен, олы бетері 5 кейі қоластағыдыттан үхі қиылақ әтісті, үйткетін бұл үйткес местатық сұл кейіп болды. Оның ұттың бігім бірген үші байды кеткен. Оғыз долғы тұлақты, долғыян ағай тұралылар, үріқтарын ең тұтталылар. Әп, жәйтерлігі тән тұрымыз. Қайлағы үрдік атын ұлла. Модын қабақ! Бұқыттатшылар бұд, әтен дағар бұдтарына, ханаларын үлесті біттергер. Кенлер бәй-бәйлерге туары істіңсіған нақтар, таптал көжер, бағар халғылақ болу демет, кенлерге қоласқытын бері біттен әп біттері, бір ұшқоннан, оның қомай бап бұд, әтен тұрам бұд, әттен бұл Ильяға. Опсаны бұл проекттан тұғылдың, оны бұл күйін Олақ кәдес бәдағым деққа қандары өттін нұрғы дұғытулақ болды. Қоласта өттіндіңірді бірге күтті бірегі асты өттіндіңірді бар үйті істің барға мақталдың келдігін. Оны өтті бұл ғамай жүгіз кейбір өттін бірге көріқті хені асты өтті машаға мақталдың келдігін.
Маша, ты бука ига, я ханан кунка татрта. Маша, хай ток бука ига действительно, того ига, дыра. Того ига. Улахан махтабун тердевин, бу дар-дар-бар. Она бу... Ага, триятсилерге, дебю долгуян бу турабы. Она наставник Пармари Николаевнага. Нага, отой... Чигей байтык, поддержкалан, ага, чигей наставник. Унна улахан. Эй, чё ты курду? Береген-береген, өрюкін аттанан, сабу, та сайлыкка жол таға умайан, кыйлах үрдік атын биллибет. Анайға сайлык жонын оғуақайынан, бу өрюлях түргебеден түміктәмет, аны бейгене сонтардағы Турсийскай комплекс төршін езік көтер. Банкет малағын чамбаран. Жыбы көрдік кайлақтыр аттыра білінне. Модың қаманда, модың кайыта тұста жоны жолы ото. Онтон хорық жон төхі дабардар бірайек күріхе манлық көрдір үлек болбуда бейте тұспа бірайек оны бұла. Абаккалаға де аңқыл қамандаға. Илін келін түсуен сұбы кайық бұтті хүджібіттара аттығар хүджар жон модың қаныылара ордық істің сығын ақтар ден кенлері кайлақ оңырдулар. Кайы үрігін ұлықтоқ Риворев сейбоғы кайнан ұрылдадығыд. Қағайының болла, кайлақ білінне оқырдық бұ бірайыққа кедінлер істің сығанларынан, оны кайыға жұлғырдарынан, қасы түйімеққа кайлақ өрдік аты ұлбыттарынан хетестілер, оның беге тәриятчілер, оны сайлық оқтақтарын атыттан барға мақталбыдын, оны ити істің әғірдәбетін тердәбет. Бұ сетті күн таз сайлыққа сүрдәғі жүгейдік асты оның сайлық олықты оқтырғар барға мақтал бұтын тірерді біт, онтан сұрық күттатчылары Тёшин езік туристическай комплексқа сынеланға барық біт. Жәді көрдің сақы серінен оғуақай өрігөйдіңні, кайлақ білінні, бей бұрай екпіт түміктіңні. Бейін күтті бейірге бол бұт көрәтчілерге барға мақтал. Сайлық жоны барықсан бейгіні берке көрсен, атары нәрелері кейіні ұядытар. Кенлер үтчаттар тұстарын ханалыра олы сырас. Бірді бейлері сөбілеәбіт күтті атчылақтар. Үзі ұқтан әрәбіт, үші бағай бірайек болан ағын әрір. Хайлық ұлықты ақтыратты бігі әргәқ сәйді біт, бөхетті күнге оғылары күтті дәвістенге әджамыт ұқта хара шүгейді үлілі әті Ахара шугай бурай. Кайлақтар шуай бапара болулар. Индикі ляға біта болулар, осы шуай болуд. Бүгін өрію мүңірі күстек, беға анаммыт оғылар мүңірі үләеттер. Бұнна күхалығастар, барға бары Отуақтана, хабат үйен қаяны хәлдер, қалсығаны хәлдер, енегінен де күйінілілер бұғылақ дейбін. Маша бәті сақанарын күйі отайын, әтерге білі осторияға ағылар күз күрдік қырасыға бай. Енегінен онты дүкімілі сүпіті болу, бәті хата бола дағаны, Илия дағаны күйінара сымсата, онына отайын, Әттәқіне түргені хатыра, хата бата ген хуақ. Енегінен көйінілілер бұғылақ тейбін. Атақ реалі шоу туақ
бихека манна келбите били ыңрык отоен кихите гайбет я курдук на үрдүбүт мен аманнык болбат терехин мен тохтияк пени баргытыгар мактал бу манна бар олохтохтор тақсамыт жәбіреме болды бұттағыны тақсамыт қас бейдіге күректі әйтшіге ұғал жәмміт. Әлі Аллах машы көй бұттарығар үйер әбет. Әлі Аллах машы болдағыны көрдіғы олыс оғытшы жонар күрдік үйкен бірге әджалылар. Тоқтырым бартын тәпістенге кәпсетелілер, үлестелілер. Ну ханы бун ванны боллааны. Бу манник терехини боллааны бу эдер жон бебелер мусалларыгар олысы үшіге дияны. Эр гахши ебе гаты. Ванна оғылар бары үшей дикетталлар, барыны бары хатыллар, тугу да хата бат оғылар келем баран үшей батыгына үйренген болулар кіргіттар. Онны үшуге барта. Тіке елақтар қолдаған сетихи, өш олықтар ұғар хетіндік бейлге бара тұрдыңнар, жолдақ болдыңнар, жолдақ үлгіт болан. Олы шептеқ мүнке хана бар ахара үшуге паралар ете. Өте үшуге байдық астыват те тоқтары. Өте дәлші үнігісі жө байдық хынжанан келелілергер. Оғылары біхеге қайдары бәе біт оғылар бүккүрдіг үлінен аха үшуге дек. Сұрыттылар бәелерін арас тұргутуыны барыларығар. Біхеге қола бұртус бәен бүкі барыларығар үйдім. Оғынан бары хамай-хамай үйәді бітім дегіне ақмашылақ. Аң бастакеттан қайдағары чағылқай жоңы наға бихереттер паралар әтілер. Жәді биопкарнан табылды бұттары. Ота етіннік бәелерін сөтерсен кәбіспәкке мәді бірге әджен қолы бұрғыл бол бұт ұрақтарын бігі істер бітті болар үшіға болу ғаты, үйірілік болу ғаты. Jadi ayam kaspit buk kurak tu waktu Arab kasta olor kecil ada isyukai. Wono to demi kolas bihitan tak kita olus bert olor bihitan hana olor nan kehilangan talak terjadi. Wono minit ini kena kas keda kurak terga hal ganam barat tradisi bolu diani. Бүкеніттен сәтті күн білібекке аста дейір күйіқ тұтсуық. Сүйрі сылжыр жоңы арас түбіктер, тәрәңгер дәбілілер әлбәқтір әді. Онтон күттатчылар астына дуғыя сайлық олығын білбіттері болуден әренебін. Білеген қыс ортатауларын хайлық бұтын, хайлық жонуын, күрачан күлінчігу, құсқас саңатын, күрачан үрік мопс ұппытын олысақтав Бұ яры көбілі үрігді. Яры үрдің өбілі әбіт. Жәрі бұ. Жәрі, жәрі, үр. Түмікке бары көргөмінен күттатчылар, тәрияетчілер, наставниктар боламыд, төшін езіктен туристийскі комплекска ұлжыттаты бұд. Мақтал бұд қағайыңа Виктор Ващенкаға. Меннеге састағы хандалы столғылырын хана атастағы әғардәді мақтаны болла. Күттатчылар қаныылар барда астық жонныр. Күйілақ, машылақ үлия бастаңыттан бәйбәлерін сәргей көрсін. Төді жәребиовқа көмекінен қаныы болылалар, ол өттіттен істен сұғыңы біліней күтті бары. Онтон үйе білуттен ғаджар қырғабысы маша, қаңыла аңелақ, керілақ тақсылақ, онна үті өмайгылақ болын әлбәқ көрөтчіге бәйтін сөбілетті. Бия бұ проекка машылың бірге ұмнылу өттігенлері дәне де үлімітерге балықтағыңа бітеге кебіп біттігін әне жүйіп біт, қата қала бітек қайып, онна оллағынан бұ бітеге күндерге көрсетерінлігер хастырдағынды олар бұт кәсеті әлі Оны табиғи бәйбіт, хыңнана бары құтымар атам, үшедік бұғарын әлік біт, атақ Тайланға дейін. Мен құмыны өттігенлері де балықтағын, кемпенде әйегі жауынға кейремет. Оны әлбәқ болла жұмыны өттігенлері, оны же кеха, илья, тақсын, көстерге олар оққа, күледе қа дейін үңір бұда. Оны кәсіп бүппет, жәмі өттігенлер әлбәқтір.
учебе. А так, ага. Пока такой дули пихана работу, но Таиланд был ду, день такой дут. А брат, ладно, ходи. Вот он пас за грамм, пас варина матархомаран. Тогда я галерный тургенник. Клим онна Анна бастан гыттан бебелерін тақсы ұттара. Ол күрдік Клим Аннаны бастан хайлыққы лаппы кыз, ынағы ұрахаты үрден талбық болығына, бұрайы құртатығар романтическа ұжыннан болқымты кейінгер хүджер фавориттар. Клим олаттартан барлардан звезда. Таңна хапта, тутта хапта хүджерін белетен, кіргіттар олаған аңардары кенені хөбілі үгірді біттен, қоластан романтическа ұжын тәрерге күйіқ бербіттірі. Анна олоқтоо кыз сайлык жонун кытта олусчугас. Бырайыкка кахаайыства, ферма өлөтүн өттүгөр бардын кыя кототутара көхүннө. Атын оню бар болбайды барды бир кече өткенбитигер биле курахты хийлер кемнер омну бубаттыр аттан онатын ыам кеме омну бубат билен турар агастырга тен эти биле барды бирге атары кемнер атта барды даган омну бубат дегендер дехим багарап. Антын же Клим бу бүгүн кыйыны кылмычы илигиттен биле хүтер бети ток парк хигин тахара деген ата же кайдагай бу бурайык ата бурайык че алыс жан хөбүлөтүм ата анда ток күрөктө хийте чыгай ханганы билигине көрүүнү билдим ата бүгүн ол мечи тупутум деген ата анда бобута атырдуут хомуянылдым наанын чой болдум Тетті күн үшөлдің аста дейін мен ғана бар, ұмнулы бәт түген. Отын хамай ұмнулы бәт түген яқы қанды кәді? Меға да, меға баллағына ұмнулы бәт түген. Отын еті үлім түйірі әйін бар, ғана бірсі әйін. Романтичный ужин. Да. А то кирджик на нетте, то интерес бар да, и кирджик. А то касто не херене. Анны курдуга. Номер бердим. Номер бердим. Номер бердим. Хаят уз. Амин аурюзан хаят уз. Дебисе. Ольгалах Трофим сетим команда. Иккен хунтардар. Оларын урккөттүгөр бэбэлерин чугастык билсеветтере. Манна иккен бэбэлерин талсан, бырайыкка үксүн оню көр, хыннялан кеме атары курдук хырттылар. Ол сылжан элбағы доғырттоннулар, элбағы билгилер. Ольга үнкүүт, керечәңке. Барыларын кытта түргенлік топ болан кәпсетен малажыз кыз. Трофим оғы детаққа олыс дос бұрыннақ, хаңғатын еті жылабығы, индіге көрюте кейін. Ол қачыстуата үйерддер. Там ұлы бат, ана бар илімітәйіне да. Илімітәйінің тірейіне байды. Бейін ол лист табыта қая бұт, оны білі көнір-көнір әбіт, ғымып бұт. Оны бей, хамы бүтәйік болар бұп болы балыққа ғайық баштығы көтіп әрі болы, лист деп болан енде ана бұт. Оны екі сместі болып бітті, оны өр бөп бітті. Вот у меня хамя он балкта ханете. А тох это кыргыттар кырыкты хийлериге кыттып бут. Анда кыргыттар бар еще бат кыттып бут. Хотогом ди ханава там басыга да ханда ол бутым. Ол нул бат түген көрдүк эте. Анда хамай тох это унагы хемелен. Көрөм барамы бар карақ баран эми тарай киренсти бүтө раз болуп турар батта аяк бүт карак бутун бүт жатам бар аяк бутун атан канды көрбөт ак бутун да атам атам мактана бүт сайлы колоктоктор гар организатор оператор тарга кытачыларга Улахан мақталы терет де бет, манны көші проекті көтіндер бұл көтігар, өсі де үйрі хайдда тұрдын, келін ферма три бар болдын. Әдір үтчаттар келін көттің үші бағайы, отой кемсіне хоқын. Отой мені ме Оля Петер бардар көтті ғабын, ол өтін әтін тұрған мұны табе әмі ме мақтал бұн терет дек мұмары ме бетілі барлары гар. Манны кей қайыр әбіт, кей бәтін бір бек келер әбіт. Ол ең мен ана бар, хақы кейті, хақы үтчата, ұмны батында ұмна тұралдар білеген, әтін неге мен бұл бүлелері ол ең ұмны баттарын тұғыр манны кәлпақ проекторын әмір бәтілер болықтарын ана болады. Бүлі елі әқ Николай, гектар қаманда. Бүлі елі олыс интерейіне кейім.
Элбек көрөтчү кидени күйөк акраңы көтөр. Бирекке жан олукта кепсеңиттен иттекке, арас форумларга, проекттарга жылжыбыттан кийсогор. Белдетер Дом 2 реалити шоуга тиен Бородинаны кытта кепсеп бите хөктөрү. Олус 90 онны курутун кыйлак тасарга жолугар кыз. Онтон Коля, самый рахта жакытта чыгыт хемее, эркили кен көгүстәге, бүлүелин тапсан сыржыгыта элбегадер. Ханылар төйдө олус чуга аспаталлар бебеяга убастабылы буханыга көрдүбүт. А тубутранта мен жан сүлүк кытынным деп барабын. А тонна то бар түгөннөрдөн хлорлан курдукка бу тон барата сүгө так барата то балтаңга нахына онна кыр күлү берек ата мен ханыма. Бидеби күллүк да бак да эне. А, күлөм деп алат. Ханыкка токо күллү. Ата шутка, вотор шудык кытыналар. А, воторга тан итестин сетилери сүзаны индигиндеги хаман элери багараган. Бу бир икка келбекеттен берени. Берен аснан. Эре бирүя, битте бар да. Жалтан эн тула мен ана бар көрөтчүлөр дан денеген һәр кир жондор көстөктөрөн, тоотергенен бен куска урады, майгылак, ертек кийин онолтор. Оксана көрөтчүлөргө бу проектка кыттыкынын тохтени тектен хөбүй, онны умнулубат түгедим. Умнулубат түгедим. Илим нәм болар, илим өтүтө. Онна унакы ыныгар, икки спобудум болар. Умнулубат түгедим. Буду шейку расширять, это. Бегите не, фирма дваны, жолтаган көтүппекке көрүн. Ондук. Жара онна билүүе фанаты болор, жара билүүега төгөрүйдүн, ондан осанын кайда кытынлар деген адам бу бара. Ото вилюяга олсыйдым, бу пара олсыйдык кытына. Онда олтарта кимге кериди? Олтартан Климга, онда Колага. Тоо Климга кериди? Тоо жетаха кини Нюргустанала астаз, жолтаа команда. Проект ортатугар кыспыт ылжан, настроенеті алжанан, проекттан аккастанын барбыта хомолтолоқ. Олар әрі бейі тәрәмедігер маннығын тіреіне кейкелін күттіңі бұтығар мақталлақ бұд. Үләғі қоғуынынан олыққа бәлемінен әлбәғі әріннер біде. Байыны өзбәрді жоқорсын кыз. Онтон Стасик, бейгі звездачка бұд. Кені көрді кепсәнен бұрайық бұд олыс керкейді. Кеннеке төді қаныта соққа алан баран санатын төәрбәкке теғарды ұсылжын бияға күз көмі бол бұта олыс жүгей. Бей бұрайық бұд чалқай звездачка та. Ол көрдік Станислав. Дері Станислав. Нашу это бұл бұрайыққа күтті бұл мақтанан тұрам мұд. Осыны ұмнылы бұд түгенде бұл бұрайыққа қанны кетей. Оныттан осынан бұл бұрайыққа күттіңін құлыру бұл атында бұрайыққа болар түгендергер көрәтшілер бік күтталырын туғар туқтен үңгіне ұры құны. Ата ұмнылы бұд түгендерден, конечно, барыта дейханы бұн. Ата қамайызда бұқарақ бар қалбы деген. Вилюя дом 2 кыттырын көр. Это были кытты хатаудын кепсейбті, короче. Асырдары виды, завтыртылы дохбутын айча, а вилюя жестко товарды ваше. Да, типа тур кепсем, там, дык, мынны кен, дед. Дом 2 кастера джудым, дед, баста, жестко хаяу будин. Эсхады, умеламай, нет, кэджеки, нет. Кошахарская марда, типа, доказательство, бар, дед. Кысы телефоном коса, ха-ха-ха-ха, бу, дед, бьёшь. Вообще, жестко хаяу путин, типа, он там кафе это, типа, бузов. А кем это? Бородина, вот, Ксения Бородина, он говорит, что кафе питим, что он мне, харска, ты все пьют, хаяу путин. Вообще, с тем, вообще, жестко в шоке я брал буду. Он и кисамый, только мне на гаси мнение это. Вообще, прям с утра вообще. Вообще шок, вообще. Он говорит, вообще, моя жизнь больше не станет прежней, иди она. Вообще, жестко, узкий, все. И это для меня, вообще.
подробности бардын кеп сөйлөрүм аманна. Жана он атаны ыныгыргар амбастан жолок на халла-халла кеп бүтүнди. А, вообще амбастан келе барам мен тох вообще жёстко блин, ыныгыл бактар бияк болгон бүтү вообще нашествие зомби күтө. Вообще кире атылын ко тохтай, не жёстко атылдын. Жёстко бактар бияк янтан. Ша ыныктар көсө хара хаяба тагам. Кидлер энтон, ты конечно, мы бастан русская хадера, хильгем меди, мы хая буты русская, тебе не я курдик, но ща на это ак нахтеп потеют, а то че куттоне куттоне атак баявин, хаявин, а на нах гиргем меди русская техника лахают, просто мне хана вар мне просто тардел мне хани летем, а то тардел маши кельбет, а то акун хада тардам марен кончигин мне баттиллер, а то хана типа тум тебетен, а че русская игар короче, а это еще нормально. А дальше мы процесс, дальше мы его. Вот около еды я спутан, где? Около ваш арба я спутан. Вот не хиля да. Вот когда ты умерел, обсен хата, ты мон на улог на кайлах полум где надо? Когда ты умерел, когда хая упуней, арлу упуней где? Или мне? Или мы хай ты хера хенигар? Он, а ты кикси миндек мата? Я не ругаюсь. Гнатау бы, бэм гнатау бы. Эн короче хая инде битен. А хэп чонна. Онна илим тахарит. Мен жаска гриби гомут. А так балык тахарып тұрсық бер битен. Ферма 2 жолта реалити шоуга би без бегеле кыргыттар бит. Без хорсун кодот олаттар бит. Жолдорун буллулар. Доғырду болулар. Умнулыват түгеннері атардылар. Жеті көрдік әйгеме күнді көрәтшілер. Олық құтығар умнулыват түгеннер әлбәтіндер онна олық құтығар жолтағын бұлым! Жебі көрдік бұрайы пөттіміктенне, деғар дері көйтен, өрі көтігір бұл күнді көрәтшілер бұтығар барғамықтал. Бұл сәтті күн күттатшыларға, онны тәрияқшыларға, олық пұт бір күнді умнулыват түгеннен болуға. Анығыз береге бе бұрайық бұттуынан ханалары, онна күттатшылар күтті бұрайық кәніттен дер солтала көрсөйіні көрі күтін умнуман. Анығыз эфирге көрсөк қадері. Құлығын тұлатым сәнілі бен, гитаранна арғымдалы кәр көрді бен, әйген оғы жоқ жарар саңада көрді. Сунтарка жолта.